Matthew chapter 6 Dukia ke dan dia. Itya bhal bara buji lobi. Tumi kan manu ke dikhabole nimite bhal kam nakuribi. Nahole sokote thaka baba isor bara tumi kan ke eku inam nadibo. Jita tumi kan kunba ke modot dia se kuile sob manu ke hunai kene hala nakuribi. Kile kuile Farasi kan bi manu kan ke dikhabole nimite monduli khante aro rasta khante hala kuri. Hosa bara moi koi di ase. Taikhan laga inam taikhan paikena ase. Kintu tumi kan jitya dan di tumi laga daina hat ki kuri ase tumi laga baya hat ke janibole nadibi. Jitya tumi dan dia to kunbi na janibo. Kintu tumi laga baba jun sob sai ase tumi ke lukai kene inam dibo. Prabhu laga prathana. Jeta tumi kan prathana kuri kobodi khan kura nisna nohobi. Kile kuile taikhan monduli khante aro rasta kinar khante dikhabole karone prathana kuri. Hosa bara moi koi di ase. Taikhan laga inam to taikhan pabo. Kintu jeta tumi kan prathana kuri gor pitor dorja bon kuribi aro lokai kene tumi laga baba ke prathana kuribi. Jeta tumi laga baba jun tumi ke sai ase tai tumi ke inam dibo. Jeta tumi kan prathana kuri porjati khan nisna bisi khota nakubi. Kile kuile taikhan bhabi eneka kuile taikhan laga kotha huni lobo. Taikhan nisna nakuribi. Kile kuile tumi laga baba tumi ki mangi bole ase itu age bora jani ase. Itu nimide eneka prathana kuribi ami khan laga baba jun sokorte ase. Apni laga nam pavitra hoi kene uncha hobi. Apni laga sokor ahibole dibi. Apni laga icha hobole dibi. Itu prithibi te jineka sokorte ase. Ami khan ke hotai din laga kha loa dibi. Ami khan laga dhar khan map kuri dibi. Jineka ami bara ami khan laga dhar thaka khan ke map kuri dise. Ami khan ke porikha te giribo na dibi. Kintu biya jon bara ami khan ke bachai lobi. Kile kuile jita tumi khan bara dusra manu khan laga gulti khan maaf kuri tumi laga sokorte thaka baba bi tumi khan ke maaf kuri dibo. Kintu jita tumi khan dusra manu khan ke maaf nakuri tumi laga sokorte thaka baba bi tumi khan laga gulti maaf nakuribo. Upwas aro prathana. Jita tumi khan upwas rakhi kobodi khan kura nisna monduk laga chehra na dikhabi. Kile kuile taikhan to manu khan ke dikhabo nimite taikhan laga chehra biya kuri kene dikhai. Aro taikhan nijor laga inam pai luise. Kintu jeta tumi obas rakhi tumi nijor laga matha te tel hali lobi aro chehra ke dholai lobi. Jitya manu khan tumi ke saikene na janibo tumi obas kuri ase. Kintu khali tumi laga baba hi janibo. Aro tumi laga baba jun sob sai ase tahi tumi ke inam dibo. Sorkorte sombodi joma kuribi. Nijor nimite iku dun joma nakuribi. Juntu jagade tumi laga sob dun pukha aro kira bura khotam kuri dibo. Aro jun jagade chor khan bhangai kine chor kuri lobo. Huilibi nijor laga sob dun sokorte jama kuribi. Juntu jagade napungjibo aro pukha khan bura khotam nakuribo. Aro chor khan bhanga bole naparibo. Kile kuile jun jagade tumi laga dun ase tade tumi laga mon bi thakibo. Suko to tumi laga gaute saki nisna ase. Itu nimite jita tumi laga suko to thik thakibo tumi laga gao pura te pohor thakibo. Kintu jita tumi laga suko te letera thakibo tumi laga pura gao bi letera thakibo. Itu nimite jundu pohor tumi bitor te ase itu to andhera ase kuile. Utu andhar to kiman bi dangor ase. Kun manu bi duita malik ke seva kuribo na paribo. Kile kuile tai ekjon malik ke morom kuribo aro dusra ke gin kuribo.